Whakawhetai ki e Sihova, kai lawa ki hono huawha, whakailo e ne ngahi ngā ue ki he ngahi whaahinga. Hiwa ki he ne awhio, tāha ape ki he ne awhio, whakalaulau loto ki he ne ngahi ngā ue whakaofo. O ku whakawhetai ho maulau maari i he wheitu la koeni, e u kei la koi fie lelei ai nā whiwhio, tu po wono ka umai tahine kuini, na naspau, lau maari e lelei, ai tamsi British Kalauni, ka umai whare hau e whanua. Whakawhetai e u kei lau maari e lelei, Palestine lahi e koristu toku, British tungi ka umai hou eiki. O mau i mana mo ui, pe au ku hiwa tu upe ho mau loto i he whakawhetai atu ki hoa whio. O ke whakahoko lelei ai mau amanaki, lau maari e lelei a Luciane Luani, ka umai hou eiki. O ku lelei bea, time folau ka umai mawhito ki mana mo ui mo ha matapure. Whakalelei kua hai he eik minista o e ako, sias ofa ki waha whalau sovareni, pia mo e ako ngā ue. O ku monua e whiohi angani e ku mau kau whakataha, pia mo e tare ki tapure. O e potu ngā ue ako, tangkina Moimoi Steen. Au mā whoki ai, taki o e kautaha, ai mātu a pia mo e kau whai ako, sione anga ke he tafuna, koe koloa e kātoanga o e whiawhini, koe mau whakahounga o hange koe kawe i ngā, ai tare niti musika, o e whānau e koristonga he teu tangata o whai. Wawhetai e kui henia holani tui nau vai, ke whakamahu i ngai aki nau tolu na e mamahi mo mātia ki ia e whatongia koeni, na e whai ahono namuai, he kere kere o Atele. E aku koloa ia ho mau lau maari e. E ku mau kau whakataha pia mo e pure ako ka umai ngo tiu talahi. Ai kau ngāo e kotoa ho mau api o whaangani. Kau whakataha pia mo e tare ki ta pure. O e mamahi i o e musika i he koristonga. Sione kolope aua ka umai mau whanau. Ka moki nau tolu kotoa pe kāinga mo mau ngahi o whaanga ku mau lo nuku. E whakahoko e kātoanga koeni. Ai ki mui kotoa ia o ku mau tomua whakawhea e a Fiona. Ke tau kātoanga mua. E ange koe wholo kua muaki. I he whei lau lotu kua hapaini. Tau ange me lau maari e maoni oni e a Fiona. E ke whakaola. E a whakamonu ia. E ke omi tāpuaki o whakafou. I he tare niti musika e mau whanau. Koe hui ke whakalangilangi ia ke pēa e a Fiona. Koe whai vai au mau ki whanuani. Pea koe tāpuaki ki he ngahi tau tangata. Pea mau kore e ki tau kātoanga mua pea mo e a Fiona. Ka more o tari e mau huu. Pea mo e mau kore. E tau anga ke kei viringi ai pea e whukao kei tonga ai pea tonga o whanua monu ia. Koe hui koe a Fiona. Ka e tau te whito ki he koristonga. Koe lotu ia mo e kore mo e huu ku mau whaini. Ia sisu klaisi ko alo. Ka ako mau eiki mo mau whakamo ui. Amen.
whaifkau, ia moe lotu mo whawhitai. Ko kamata ki e kātoanga o e whiawhini. E whainga maari e koe ni, kore ai ke tatai pure ako, ke ne lawa mai. Tapi he uniwalo taimi mo loto i tānit. Tapi ke hau e o Tonga King Tupawon. Tapi ke taine kuini nanas pau. Moha moe off. Tapi ke Presley lah e kori sutoko. Pinis tungi. Moe hou e ke whonua. Tapi ke whakawhakalangilangi. E katoa ngai o i pōko i ni. Eg minister e ako. Honorable Church of Okiwafolau Sovaren. Ata foki e mafto ki manamo ui katoa ke lopo ka mea. Tungua ke uafi atu he talawhakapapa kua muaki i e katoa nga. Kautongia e whatongia o e whiafkoe ni. Tau whawhitai katoa pe tau rau monu. He whakakato. E ngahi ānaua mo i visone. Pea whai ai hono matua i pe taua umai ai ki e whiawhakaloan. E minister, o kai ke puri i he motu ani. Pe he ki he whungamana mo ui. Ai mo ua. Ai feitu ona. Ka mau rau koloa. I he whakawhainga maari e kua whai he feitu ona. Ka ke mea mai. Ke whakala. Mo whakamahi ngai. Ai ngahi tare neti. O tuku fufu. I he whanau ako. O i Kristonga. O kau tai lelei ki moutoro. Taim whurau me hau me kau koristu toku. Pēke se PTA chene ake. Me singai mātua. Pēwha ki he pure ngāu e. Ai potu ngā e ako. Moi ako ngāu e. Toki tā tankina Moimoi skin. Me kau ofisa ako tā pē. Ai pure anga. Sola mua vurangi kutaka i e whungamana mo ui. O he aki pe ho maure o i e whiawhini. Pea mo e whiawhia. I o mou kau whataha mai ki tau kau whataha. I o no whairongai ai aho koe ni. Nei kai ke tupu koso ai whakaukau ai aho koe ni. Nei ai pe ai aho neu silere mui atu ai. E toni presten e Kristuku. Ki o tau api o tau tau ke te. Penane whakahua ai ai rea koe ni. Peange mai ke umau mai e. Peange mai ke umau mai e na. Ke funga mana mo ui. Pea tuku fufu e mea koe ai he lota mo i whakaukau. Koe haha mea te tau rawa ke ue i ai he kulorotonga i he funga mana mo ui pea e tare ni tia koe ia. Pea nei whai ai hono whakaukau i o i porokalama e pōkoini. Nei whatu pea porokalama ia. Ke whiunga mo e whakaosi whai tau wako e tau koe ni. Ke tau mau haki i e whiafi. Ke tau mai. Ke lawa he tare niti o i whanau. Ke whakahaha. Ke tau mau aha tau whiawhia. I e whiafi koe ni. Koutui koe kamata e ni. Taim whorau mo hoi koristu toku. Senanga ke mo i PTA.
a e tau whakaukau ke whakatupure kina, mō whai ai, ai tare ni ti. Nā kai ko hamea whao wenia kei koristonga, koe mea pia taru mei mo. Koe ura ki iwhia pureanga tonga, koe iwhia koristonga. Pea whai mai e tuku au. Tau toi whakafoki pe, ai ngahi tuunga kotoa, ke whakafoki hono tuunga totonu. Tawange pe ke pōni, whakalangilangi, e hoko e ngahi whakameite o ku whai, e whanau i whi, mo whanau ako, kwa mea ia, ke langilangi i ai eiki, pe tau whia kotoa ai. Tara monu wat, ke toenga whatongia o e pōko ni. Rewa hoa tua wat. Holo pe mua e mea e whawhalangilangi. E whamalo atueni ke tandai pure ako, pe mo e lea taritari o e kātwhini. Komore more pe ki mua ke kamata e tau polo kalama. E tupe mua ki whainga maari e koe ni ke whai hono whamalo iai, e singa i kautaha, anau tokoni mai i whapaanga, mo whamafola. I kautaha Taniela Waitohi, en Waitohi Enterprise, Tevita Misa Fifita, en Raymond Motor Vehicles, Sea e PTA, Sione Tāwhuna, pea mo e kautaha e mātua, mo e kauwhai ako, Kirimana en Sioeri Fusitua, en Livingstone IT, Surifa Tauaika, pea mo e kautaha e mātua, mo e akololo Tonga a Popua, Ministry of Internal Affairs, pea mo e Viriami, Sisfa, en Kiwi Tonga Limited. Ko whangamari e koni, lawa mai a talai whina waia, ke whakakato no whakahoko atu, o e polo kalama e whia whini. Malo. Your Honor, Siasi Ofagiva Falau Savaleni, distinguished guests, ladies and gentlemen. Tonight, as the principal have said in the welcoming speech, is the first ever music night that Tonga College is hosting. We're hoping that you're going to enjoy tonight's show. So without ado, we'll start our program for tonight. The first piece that we will be performing tonight is called Napoli. This is a work that dates from around 1915 and is one of the most popular euphonium solos ever written. The original song was composed by Hermann Belsted of Germany, but tonight's version of Napoli is an arrangement piece by Andrew Owenson. The melody is a well-known aria, and it is known to Tongans as Fanikuli. Please, let us welcome George Hoko of Form 7, who will be starting off tonight's show with Napoli.
John Ambrose Greenwood was born in Cheshire. He was a cornetist and as a professional brass and conductor, won 42 national championships between 1904 and 1952. The piece that we're about to hear is called Acrobat, which is composed by J.A. Greenwood. This was well known to British brass band players and very well known virtuosic solo for trombone. Here to play the acrobat for us tonight, ladies and gentlemen, is one of our students from Form 5, Mr. Kapongalea Veatupu.
Kaponga lea bea tupu, e lava e whaari ari koia hono ua. Te tau hoko atu lewa ki e whasi hono hoko, ko e whingoa e whasi, can't help falling in love. Ko e whasi koe ni, nei iloa ia, pena e whaka iloa ia ki mamani e tō taha hiwa iloa koe ko Elvis Presley e tahewa ono taha. Ko hono whasi, nei whakahoko ia i he whaiva whalanse, nei whau he ta whitwal wha, o kui ko play Third More. Pena e toi whahoko pe he tahiwa ono taha Elvis e ne whai whaiva koe Blue Hawaii, nei kau ki ai e whai whasi koe ni. Pena e kau e whasi koe ni he whasi iloa au pito. Hono hiwai e Elvis Presley. Tonight, ladies and gentlemen, to remind us of the king of the rock and roll, here's Tonga College's own Elvis Presley to sing us this song. Mukataki o paspasi imaya si siwa filitonuu, ene hiva imaya for hiva, can't help falling in love. Lolo tonga ni o tau talitali ki tamayo e ki kulolo tonga i Stacy e taimini ange pe ko ia Moimoi mai me ai pe me page i Facebook a Tonga Vision o ku iai ene kita pe ko e tamayo e ki ko ni te pe ke ne whakahoko ai ne whiau i tale ni ti he poni pia mangahi whakaha tale ni ti kotoa pe o ki nau tolu e kau tamayo eiki ko nau kamata ai o wau o e poni matua ki mali e au pito tatau te whito ki ngai hiva pia me topule anga ko nau whili mai ke nau tā pia nau hiva i atu.
Wise man says only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin? But I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, just take my whole life too. But I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, just take my whole life too. But I can't help falling in love with you. But I with you. Malo, kamotok me maya ka filisonu, konfitu, de moi can't help falling in love. Ko e fasi te tau hoko atu ki ai, ko hingoa e fasi ko You're a Man. Ko te taha tene hiwa e fasi ko ni, ko se miskilifi e ko Tonga form 4 i he kolistonga. Ko e fasi ko ni na releasen i a kosi wa fe manima. Ko taha ene ngai hiwa topu i Amerika i he wa fe tahanima, kawa pe motongani e tau to utupu i hono sa ia i he fasi ko ni. Once again, se misikilifi o form 4 with Your Man. Turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never was a feeling quite strong. I can't believe how much you turns me on. Just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Ignoring the lights down low. Put some music on it soft,
Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite strong. I can't believe how that you turns me on. Just to be your man. Nobody ever loved nobody the way I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to. Locked the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite strong. I can't believe how much you turned me on. Just to be your man. I can't believe how much you turned me on. Just to be your man. Marie Aupito. Awa Pito. Iwa hoko te tau hoko atu ki ai. E whakahoko atu ia he ki whanau. O kunau form 1, me form 5. Aia ko viri tonu fo he ila. Pea mo George Hock. So siwa friso nuu. Pea mo Tonga uiha mwala. Ko hingoa e hiwa te nau hiwa atu. Ko e fiafi. Pea uongo i ware. Ko tā mea rea papai ni e koristonga. O ki mau tolu koe ku mau whanongo mai o ku kei lockdown e ngai hoa o whanga i tua pureanga. Kau e ne whasilelei ke whanongo mai ki ai. A tonga ni han song listing the emotions of an ex-lover. It is sunset, I feel crazy. Whamore more o kuweo to epe ui koe ni ki he mea rere ela wanima hi wanima. Whamore more mua ke whakatata nge mua e matapā hu mai ki he ni. Whe mao e vene kau polisi ke nau hu mai. Koe tau pēsi Facebooka. Mau Maria atu ai e sivihiwa o e pōni. Pea mo e wheau i tale niti o e pōni. Pea me he kolistonga ia. Pea me he funga mana mo oi Tonga Vision. Pea mo Paula Moimoi. Whiwhia lahi e knau tolko toa pēo ko whanongo pēo knau mamata hanga tonu mai pēo me he ngalo pē. Ki he polokalama o e pōni ma whakatauanga pēo tau inas whakataha. Hawani. Tau e whamahalo ia atu pē whoki a knau tolko toa pēo knau sponsor e whiau i taleniti o e pōni. Pea me he Vaitohi Enterprise. Pea he ki he kautaha te vitamisa whiwhitara. Pea mo Raymond. Pea mo e si kai o la kau maa whoki a sea o e PTA. Pea mo e mātu atau i whanau. Pea mo e kau whaiako a e kolistonga. Pea whoki ki he kirimana. Pea mo e Sioeli Fustua. Pea mo e Livingstone. Pea he ki he suli whatau aika. Pea mo e kautaha e mātu a e ako lolotonga o Popua. Ai au ku ilo ako e hei lala kili toto. Pea mo e mia foki. Nau tolu iau nau sponsor e whiau i tale niti o e pōni. Whakaongo hanga tonu atu ai ki atu ku mau tolu kotoa pe. Ika ingata i he tau letio. Ka ko e tau
Pesi Facebook a live stream a Tonga Vision a Paula Moimoi whamalo e ngā whengawe aki wāo whiau pito pia mo e le te o walfitu poine ni ma pia mo e Broadcom Broadcasting. Malo atu ke iwa koe ni, mo whakamore more koe si a tonga ia ai toko lahi o e kau ngā aue a pini usi nofo toko taha eni, pa koe hiwa pia kuna usi hiwa holo he aho kotoa. Ko malo atu whanau, malo abit. Tau hoko atu lewa e taimini ki he hiwa anu hoko. We got Grandfather's Clock. Grandfather's Clock by George Doughty has been part of the stable repertoire for euphonium players since time immemorial. Its established format of an air and set of 3 variations with an acceleration final flourish had been the template for many similar solos throughout the ages. The original tune for this song was written in 1876 by Henry Clay. Pe e pōni, o tau heni ai, tō taha koe ni ko George Doughty, na ni hanga e ia, o toi ni liu mai ai whasko pōni, ko solo i whoniumi e ni, pea o whahoko atu ia.
e Tonga uiha moala. Ko Tonga uiha moala i e fōmono, ko le atu ke mo paspasi mai ke Tonga uiha moala.
Malo kia tonga ui hamoala, koe lava e whaari ari ko ia. Koe whasi te tau hoko atu ki ai, ko ono hingoa koe katari. Koe katari, koe whakaitaria o e Catherine pe Katerina. Koe pui tu ai ki hiwa koe ni, o pehena e whakafoki e katari pe ko Katarina, ano ofa anga, pe koe whahiwa koe ni, koe whahiwa e ano ofa anga kune hanga tarangi ke Katarina mea i hono loto. Loto tai tokai, ko ke kai haasi e mo ui, pe ko ikai, pe ko ikai, ke toi fie whakakaukau ki ai. In English, ungrateful heart, you have stolen my life. It's all over and I don't want to think about it anymore. Ko tō taha tene whahoko a te solo koe ni, ko tō taha ia e form ni mā, ko alai plotu lolo mana ia, tene whahoko a te solo koe ni ia i whoniume. Ka taki, pasipasi i mai, alai plotu lolo mana ia. Whamalo at kia alai plotu lolo mana ia, pia moe solo I whoni ko tau whanong kei. Te tau hoko atu rewa heni ki he whakari ari I whakahoko atu ea I he iwi lolo tonga e korisi. Te nau whakari ari atu ai tare niti hono tā o e nawha. Our next item is a drum line to be played by the brass band boys of Tonga College. This is to showcase their drumming skills. Hope you enjoy. Tau pasipasi mai e whana wifi ai koristonga, te nau whāri ari atu ai anga, hono tā o e nawha. Ia taimi tatau pe whamalo I atu ki nau tolu koeni, unau tokoni whakapanga ke whakamafola, mo whakakatu ai polokalama o e whiawhini, Ia Daniela Vaitohi and Vaitohi Enterprise, Te Vita Misa Fifita and Raymond Motor Vehicles,
Ko sea o e PTA, si o ne tāwhuna, mo e kautaha ai mātua, mo e kauwhai ako, Kirimana and Sioeri Fustua and Livingstone IT, hei lala kiri toto mo e tau, mātua tau I whanau, ai ako lolotonga Popua, Ministry of Internal Affairs, pia mo e Viriami Sisfa and Kiwi Tonga Limited. Whamalo ato I peheni ki a Paula Moimoi, pia mo e Tonga Vision, I hono live hangatonu atu ai polokalama o e whiawhini, pe pehe e whamalo ki e radio walufitu poini lima, e whamafola o e polokalama Music Night ai koristonga I poni. Malo apito, tau toange mua ki paspas, mai whanau ako koni. Malo.
Kamalo atu. Ko lava ia ai item ko ia drumline. Ia tai mini. Ia tau hoko atu lewa ki item whakatoa ai ako. Ko item ko niu kui ko Circle of Life. Peko kumotoru kok sa ia I he mamata katuni. Ko fasi ko ni Circle of Life was taken pe mi he katuni ko ni iloa ko ia ko Lion King na auti mai I he tahiwa hiwa wha. This song was composed by Elton John, the lyrics by Tim Rice. Pa I he ahoni, e poni, ko hiwa ko ni ok mixa I language e ua, ko sulu whakaafilika pe mo lea whapalangi. O kuiai ai ongo solo ai e ua ko te vita tong lava pe mo e riki laume. Ka taki mo te paspasi I mai ai kau hiwa e kolistonga. Test. Test. Nei Atele ia whunga mana mo oe. Pea mo e polokalama maari e mo whakamawhana o e poni. Hoko atu ai whanau I whi whakakatoa. From the day we arrived on the planet, from the stepped into the sun. More to do than can ever be done. There's not so much to take in here. Sun rolling high through the sapphire sky keeps great and small on the endless ride. Circle of life, till we find our way.
Venga, aula pe ko te aua, au mai iti palasa Tonga. Kai pe ki e akololo Tonga, ia mo e whakaari ko ni ko tau mamata ki ai. Kamalo at ke kau solo, o te vita Tongilawa, tau ma Eriki Laume, tau ma Fitu Ilea Cliff. Koe aitemi te tau hoko ki ai, koe hiwa reo, pia mo e ki tā, koe hingoa o e hiwa koe ni, oku iloa koe kai wewela. Ka ku ngari whakakata pē, ai hingoa e hiwa koe ni, ka ku kau e hiwa koe ni e hiwa lerei, tokoni lahi aga ki tau tolu hoi ki e tine. Kau maa an tau tolu hoi ki tangatu, oku mahu inga au pito, e tau whanongo lerei, ki e rea o e ki hiwa koe ni. Ko hiwa koe ni, kai wewela e whakahoko atu ia, e Filipo whakaosi, ko e tangata koe ni oku i e form fitu ai polisi. Amu kātake o pasipasi mai a Filipo whakaosi. Ko e whakafofonga ni me niwa topu tapu, nei toki a umai pepa ku whakahu o kau i he polo kalama o e whiawhini. O whakatawange pe o ko mongolele i ato ai ngahi hiwa kau mai ngahi tale niti kotoa pe pia mei Atele ia i he whiawhini. Ngahi tale niti kotoa pe ko whakaau ngai e whanau ni mato aki maari e au pito. Anak ke ito ola i koka holita ko e whakangarea kai vevela ko ka enana e kumi mai ke tare ka holo ahi ka ke hori pe ko e te he ka holo hafu utenari ka ue ka po ko toki hame motu ane afi ka ko hai ko ana e tu uahi ho o hek ho sita e whakamolu e amu Filipo whaosi pia moe kai vevela. Whamalo atu ko me maari e aia umai e waka aniu hu ke a umai ai ke whakahoko a hiva. Whamalo atu ke ek minista o e mia, ko ia ko e whakakolo a
Te mai eiki koen. Te ta hoko atu ai pē I he taimini, ki e whasi ono o ko, eiki mirista kau maa e kau whaafe, ko e whiawhini whoki, ko e whakaha e ngai tele ni te whanau. Pa koe kai ngata pē I he ngahi mea lea, tu e kau pē pa mo e lea I he ngahi tale ni tiko ia. I taimini e whahoko atu ai e hiva le oeni, pea ko hiva ko ni, pea mei Filipino, Filipaine. It's a Christmas song. Pea ko hibe kua ofi mai ai taim Christmasi. Ko hiva e whakahoko atu he tamai eiki ko ni, ka foi hiva Kirisimasi. Ko e hingoa o e hiva, sa alau nang Pasko, pe ko Christmas Day. Ko tō taha tene whahoko atu a hiva ko ni, ka tō taha ni he whomono ai ako, ko no ingoa ko te vita Saints, mo kataki o paspasi I mai, te vita Saints. Just 1, 2. Ongo lele ia to ai polkalama o e fefini pe me Atele I he le tio kauma ai pesi Facebooka ai Tonga Vision live stream e Tonga Vision Paula Moimoi whamao kia tau ko pe popo waki ko whai pe mo e le tio mafitu ko ini nima e whai ma kai au tang lele ia to ai whiawhitale ni te o e whiawhini. Di ba't kay kantang sa ating nang Pasko, naiipang ang patiliwang dito. Pasko sa ating hananapin mo, walang katulang dito ang Pasko. Langing mo nang maiisip nang silang ng tito sana Esenetyo pwede ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sanang pagsapit ng Pasko kayo'y nang lilito. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang patid para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita ang sa lapik ng bawat isa. Alam naming hindi ninyo lis malayo. Pasko Pinoy palin sa ating puso. Langing mo nang maiisip nang silang ng tito sana. Esenetyo pwede ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sanang pagsapit ng Pasko kayo'y nang lilito. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang patid para sa inyo sa araw ng Pasko. Dito may singkang gabi, ang nalalakihan pa ang Christmas tree, ang Christmas tree. Kayo'y nang lilito. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang patid para sa inyo
sa araw ng Pasko. Pasko. Ko e ngā hei tale ni te ao ko... Evita Saintia o Foxy, spea moe sa arau nang Pasko. Ko tai mini te tau hoko atu lewa ki he foi hiva e taha bea mea Elvis Presley ai pe. Ko he whasi koe ni, ko hono hingoa, it's now or never. Tai mina i he tau ai a Elvisi, nai ave ia ki sia mani. Pea koe ne fofua tai meni nai whanongo e foi hiva koe koe o sole mio. Tai koe nai whaafokia ki api, koe mea nane kore, ke translate ia ngea ki foi whasi koe ni, pea nai hao pea me iai, ai ki foi hiva. It's now or never, Hana last way. When I first saw you, with a smile so tender, my heart was captured, my soul surrender. I'll spend a lifetime. It is what I rise up. Now that you need a time to see it loud. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow. Just like a willow, we will try an ocean if we lost us through love and sweet devotion. Your lips excite me, every soul will drive me. For who knows when we'll meet again this way. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now or never. Whasi te tau hoko atu ki ai, ko solo ko aneti eni, ko hingoa e whasi, ko anyone, ko ontua mō. Ko whasi ko eni, it's a Mexican romantic love song, ai ana e hiki eni, ko hiko whai whaiva na e omi he taimi ko ia, ko hingoa e whaiva ko brast. Ko tō taha tene whahoko ai solo ko aneti ko ni, ko Sulias Moala, ko Sulias Moala, ko mata apure ia ko listonga, pe kune ihe mono. Ka taki, paspasi i mai Sulias Moala, mo e N1 e kontua mo.
Whamalo atu kia suria smoala, kia moe solo kua neti ko tau whanongo ki ai. I tau hoku atu lewa ki e solo, i mea ifi o kui koe pi flat pass, e whakahoko atu ia e viritonu fohe ila, koe tamai eki koe ni o ku form fit, pea koe hingoa o e hiwa, koe aiona. Ukatake o pasipasi mai a viritonu fohe ila. Malo atu ka viritonu fohe ila, pea moe solo, koe whakatonu atu pe koe mea iwhine solo ai a viritonu, koe i flat bass. Omore more koe ki hui atu mua eni ki he ngahi mea rere koe ni, koe si watolu fitu walutaha, pea moe si fitu tolu ono,
Pea moe si ta fitu walu I waonu. Ukata kau mole mua kai. Lolo tonga ni o ko kei hoko atu pe ai ngahi taleniti. Pea me he whanau ako e kolistonga, pea me funga mana mo oi. Pea mo e tawange pe o ko wao taki lele at kia tek motol kotoa pe I tongani ka o maa e ngalo pe. O ngat kia tek tautolo I tongani I he leti o. Ka o maa e pe si Facebook a Tonga Vision, live stream a Tonga Vision. Pea mo Paula Moimoi. E solo atuai asione funaki taufa. Ukata ko pas-pasi mai. Nonga
suko haupe yo waka waka fufu au yo ni ma ofa si suko kafo o ikai lava fufu au yo ni ma ofa me hepe au o e fononga o hake ko kulo me kina si suko haupe yo waka waka si suko haupe yo waka waka Te marolangi atu kia sione tauwha pia moe kauhiwa ko ia. I hono whai au tau wharo talahi i he pōni. Te tau hoko atu ki he hiwa hono hoko, item hono hoko. E whakahoko atu e toko ni matapule lahi, ko siaki masalu, ko hingoa o hiwa, ko all of me. Pea i tau kei tali ko kia siaki masalu ke mau mai, pie wato e pea whamalo lahi ke kau sponsao e tau prokalama musika e pōni. Whamalo heni ke Tanira Vaitohi, pe mo Vaitohi Enterprise, te Vita Misa Fifita, pe mo Raymond Fifita, Sea e PTA, Sone Tafuna, pe mo PTA e Kolistonga, Kilimana, pe mo Sueli Fustua, pe mo Livingstone IT, Heilala Kiri Toto, pe mo Kautai Whanau, Ayakolotonga o Popua, Ministry of Internal Affairs, William Sisfa, pe mo Kiwi Tonga Limited, pe Pefoki kia Paula Moimoi, pe mo Tonga Vision, pe mo Letio Valfitu Poninima, ko knau toria o knau whaia hono laivi e tau polkalama i he pōni. Ko for hiwa koe ni All of Me, it was a hit song, sung by the American singer John Legend, which was released in 2013. Ko hiwa koe ni uk manakoa ia e to utupu, pe he pōni, e whakahoko atu ia e siaki masalu, ko toko ni matapule lahi. Kataki paspasi i mai siaki masalu mo All of Me. What's going on in that beautiful
loves all of you. Loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose and win, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. God's on the table, we're both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Malo kia ki masalu. Koe ai temi te tau hoko ki ai. Koe hiwa e whakahoko atu ia e mawhito ki mana moui. E sioni pāhulu. Kia mo siare. Koe hingoa e hiwa o usalu te atu. O kata ko pasi mai a mawhito ki mana moui ka maa siare. Lolo Tonga e tau talitali ke taleniti o e mata pule lahi ka ko mawhito ki mana mo ui. Ok, whamalo i
to o ngā ne hoi hoi fua o ne to o ai si e te tokanga Mate he katake vare he whakakata Te soliti aku pe e kuo wha Pui pui mono mai ho me a o wha Losa rio kaho aki ho o kukia Kau mari mari pe whakangari ngari Kako ulo to whonu ia i he tangi Ke mana tui au i holo tui lo Ke mana tui au i he aho mea moe fo Ka lele pe tau he e ta fou ngā Tuku noa i pe e kau vehi a Lahi e ngā kahu huko nā Ta kei solova pe ai palo pale mā Kei eiki waka pe ta mai olu ngā Ta mui mui whanonga atu pe hono tua E koe tahi oku hou kua pau ke no ngā He te kawi au koi koho kufu aka wā Wow salute atu kia ofika Whaeteli ha ia te au Whaeteli ha koe Pene o no e te whaingata wha Kateu keto a pe au Taha mai ki tā ua o tuku ki he langi He koe o tua pe ai o whaunua ki Koki mui mui mai lewa e ta wheo i He ko ona ai langi pe a moe mamani Lahea ngahi o whaia kana eloi Pehe moe kau toa kana ana o hoi Ka koa te upine pe ki he laini Ka o lewa ko ke hoko, ko hoku mai whina Nongo e ko masiva Moi ku whaka o wha Ka mai e ko e nā kotoa E kula tulilo Nā mo e ku whaka apu Ke piki ma upe haku ni ma Kua salute atu kia o te kau Whaeteli ha ia te au Whaeteli ha ia te au Ka mea mo e nei whaingata wha Ka teu keto a pe au Teu keto a pe au Kua salute atu Kia o whekau Whaeteli ha ia te au Whaeteli ha ia te au E mawhi tō kanana maui E sioni pa hulu Pia mo item ko ia Ko e salute Pamalo atu mahe Honorable Minister Distinguished guests Ladies and gentlemen, now the brass band will play a soundtrack to a video composed to thank the teachers of Tonga College for all their commitment and persevering this year. I e taimini, e o atu ai e he kauwhia e kolistonga e nau ki I whakalaulau noa ki e kauwhai ako. Koe whasi, whakataha pa mono vitio, koe whakamalo ia I ngā ue ko lava I he wanoa wanoa. Ka ataki, paspasi I mai, a iwhia e kolisi. Rorotonga I tau kei taritari ki heifia e kolisi. O ku kei au toi peo no whamalo ia I ki nau tolo si ngai kautaha. Ko nau tokoni mai ki ono whakamafola pia mo whakakato ai polo kalama o e whiawhini. Tania la vaitohi, mo e vaitohi Enterprise, te evita Misa Fifita, pia mo Raymond, se PTA, sione taufa, pia mo e PTA ai Koristonga, Kirimana, pia mo Soeri Fistua, pia mo e Livingstone IT, heilala kiri toto, mo e matua tauhi whanau, mo e akolo tonga o Popua, Ministry of Internal Affairs, pia mo e Viriami Sisfa and Kiwi Tonga. Tua te pe mo e whamalo, ki nau tolu ku nau laivi atu e polo kalama o e whiawhini, ki a Paula Moimoi, kau mā ai Tonga Vision, kau pe e whamalo ke walu fitu poini ni mā, pia mo no whamafola atu, ai polo kalama, Music Night, ai Koristonga e whiawhini.
tau tui pe tau fia kotoa pe e ngā hiongo ko tuku mai e whaifi ka mai whanau mo nau ngā taleniti e fia fini. Pea koe tau mua ia e tokoni o e poloklama e fifini ke pot pātoloaki ai pe e taleniti o e whaiva musika i e whungamana moui. Kolo tonga ni pia moe ke ongolele ia to pe pia me hele dio malfitu poine ni ma FMA. Ai fea hui tale ni ti pia me he whanau ako ai kolistonga pia me funga mana mooi pia me Atele. I kai ngatai kau ko o atu i he live stream ai Tonga Vision a Paula Moimoi ai ngahi ata o e ngahi tale ni ti kotoa pe o e whanau ko nau whakoloa ai matanga i he poni kai ngatai ka koko mautol kotoa pe pe me apina kau ma ai ngalo pe whiwhia lahi aki nau tolo e kau kolistu tuku i e nau mamata hanga tono mai ki he whiwhia o e poni. Okto o ia pe mi he tohi tapu i he tau koia i seriko. Aia, nai tataki ai e siosiua e kau Israeli i he nau wheinga ki ke nani. Asieni ia siosiua vahe ono vestahani mā ke wataha. Koe koe ai ako, te nau hiwa ia tu, pe iai pa moe ko ngai e solo ai ai tokotaha, ko e rikilaume, ko tokotaha ia pa me fomono ai kolisi. Kataki ka tau paspasi iangi ai koe ai ako, pe moe hiva, Joshua fit the battle. Kau whakataha ki heni ai kau iwi, pia moe O tonga e kuaia tau ai taritari ki a kolisi. ke kuai ai ako. Kei mau mālie pe i he whunga mana moui, ai mātu a tau hi whanau, kau mai whanau ako.
Whamalo atu ki a aula pei kolope aua, kau mai kuai a e koristonga. Whamalo atu ko e kau solo e kuai a na e lawa e nautanak tu ngā ni nai, pena e kore ke nau mai o whakatu atu e hiwa koe ni. E whaingamari e koe ni, whamalao ia atu ai pe ngai kau taha koe ni, unau toko ni mai, ke laivi hanga tonu atu ai polo kalamba o e whiawhini, e ka Paula Moimoi, pia mo e karia production ni, kau taha, pia mo e Tonga Vision, pia e whakamalo heni ke he walu fitu poi ni ma, e nau toko ni ke whakamafola hanga tonu atu, ai Music Night, ai koristonga i e whiawhini. Au pia e whakamalo atu ai pe ke ngai kau taha koe ni, kona u sponsor, ke whakakato ai polo kalamba o e whiawhini, Taniela Vaitohi, pia mo e Vaitohi Enterprise, Tevita Misa Fifita, pia mo Raymond, Sea o e PTA, pia mo e PTA, ai koristonga, Kirimana, pia mo Sioeri Fusitua, pia mo e Livingstone IT, Heilala Kiritoto, pia mo e Matua Tau i whanau, ai Akololotonga Popua, ki e Ministry of Internal Affairs, pia pe e Gavria Mrs. Fa, pia mo e Kiwi Tonga Limited. Te tau hoko atu ki he aitemi hono hoko. Ko aitemi koe ni, ko Pierre e su. Whahoko atu e so saia tā wholo pe mo te vita moala. Ko tueti eni i he EB Horn pe mo Flugo Horn. Ko te vita pe mo so saia. Ko tō tahaya ki naua ku e Form 4, pe ko tō tahaya ki naua o ku i he ako teknikare. Ko hiwa koe ni pe koe whasi tēnā hanga o solo i atu Pierre e su. O ngai aki ia i he taimi o ku mōle ai ha o whaanga. Pe i he taimini, ko hea koe lahia e ngai mo ui kua mole he ko vita hiwa, koe whasi koe ni nei whiri mai ke whai aki ha whakalaulau loto ke teknau tolu, kua mole ai nau mo ui, ko hea koe mahaki whakauha koe ni. Ka taki, paspasi i mai, so saia tā wholo pe mo te vita moala, Pierre e su.
Ko e ai temi whakaosi te tau mata ia e poni. Ko e solo ko aneti ia e whahoko atu e so siwa whirisonuu. Ko hingoa e whasika Carnival de Venice. Pea ko so siwa whirisonuu o kune ihe form fitu ai korisi. Ka hiri pea e whasi ko e ni. Pea kore ai heni ki a taifolawa e hau ke ne whahoko a rea whakamalo o i polokalama o e whiawhini. Malo.
Kamalo at ga aula pe kolopeaua, kau mai ispalasa e koristonga. Mo kata ko te ai maha pas. Use kamari e koni, kamalo atu ai ke ngahi kautaha ko toa pe na mo wala ni mai ke tau kautaha whakataha. Ke lawa ono whakamafola, pia mono live atu ai polo kalama, music night, ai koristonga ke wanoa. Ke whainga maari e koni, whawe ieni a taimi wholau ai hau, ke ne whakakato atu ai rea whakamalo, pia ka hiria, pia whasi mai e iwi a tau himi, pia kore rewa ke whai whikau, ke ni toki whakakato aki ai keresi, malo apitu. Tapu ki he, a whio e tai hā mai, ni a whio tau lotong. Tapu ki he, hau e whanua, tupo wono, koe tahi ne kui noi, taloni, moha moe hof. Tapu ki a Luciane Luani, moho wiki. Tapu ki he minister e ako, kia siaosi, ofa ki wahanoa, sowareni. Tapu ki haa matapure, tapu ki he tarekita ako. Tapu ki he pure ako e koistonga, moene kau ngā ue. Tapu atu tangataik whaifukau. Kau hufanga he talamalu e whanua, o tua mo Tonga, ko hoku towhia. Kai whakamonu e koloa, o e whiawhini. Whonu ho mauloto he whiawhia. He whaari ari o e pōko eni, mo e tai amanekina. Nai hanga he ongo kaimerie, o i koris ko tupou, ko toki taha moritoni, o kamata ai musika, pia mo hiva e kakaitonga, hono li liu koe o tunga whasi, tō wha ngau ake matai whika. O au ki he tō ki olunga, me tō ki lalo. Ko toki taha moritonia. Ka hawalu ono. Pe hau mai ki he taha walua, pe hanga he kaimerie o koristonga, ko Palofesa Roberts, o whau e himi whakapapālangi, me he taha walua o au mai o ki ngau ea ke koristonga, o ia haoni. O ku whanguna ki tautolu he pōni, ke historia o koristonga. Taha walu fitu pe ofi ai, ko siau si tau whahau tupo ua, nane whau ene ngahi mai moa, i he musika, ko antema hongo fulu tupu.
Antema whakalotu katoa. Ko ne mai moa ia. Te hoko mai kau tangata i ki mui i loa. He musika, he koristonga, he whunuani. Ko pen Latu o niua. Marekamu manu o hapai mo nuku alofa. Ko malukawa. Mei tataka mo Tonga. Ko holaki. O kei whakatautalu a holaki helu. Ai ne whau koe ai hiwa. O ngo maina me he kamata o au ke osi. O hoka holaki. Koe tare ki taia o e siasu e siliana taua tae nau Tonga. E ne whau ne ngahi musika. O li riu ke whika tunga whasi. Kaua a holaki. Ko sione manu. Perikani tau moe peau. Tokta se mis Latu, fuskefu, Daniela manu. Mo haifua he kai ke ulawe ki ai. O ki heni me kau whaifi mālolo. Pea ku whanguna he pōni. Mo e whamalo atu au whafofonga atu a ekminsa e Pureako. O ko ui pea Pureako, ko potu i hua o wawau. He ne hau o ngāwe he koistonga. Nei whaipe ki tala noa whakatau te hina ek minister. He kamata anga pe tau ni. Pa moe Pureako koe ni. Nei whaipe he whakaamu me moe muna. Te lawa o whakafoki a koristonga. Ke ne ngahi mea na nau maheni ai. Whakafoki a whareako. Whakafoke sipoti. Whakafoke ulunganga. Discipline. Whakafoke musika. Hangepe kone lea ane nai. Koe nia ko tau whanongoa. Whamalo ati he whaifi mo whanau. Koe muno muna ena e whaia. Whakafoke koristonga. Ke nau aonga mai whanua. Ek mi stana u whahoko ange, he muno muna koe ni, ai tō wholofola. Pea whamore pe he kunau tatoka kunau tō whai mo unga. Koe tō wholofola e tahine ko kun salo te, tāna ki tuunga, tahiwa ni mawalu. Osko e tānak tu ngā pako ne tō wholofolana e beheni. Tamasi i koristonga. Mou kapteni kātoa pe. Tamasi i koristonga. Mou akapulu kātoa pe. Tamasi i koristonga. Mou sipoti kātoa pe. Tamasi i koristonga. Mou mo ui le rei kotoa pe. Kama ne wholofola e fo i rea koe ni. E waka ia. E waka ia. Pea whai hono whe kumi mo hono whakatotolo uhinga e tō wholofola koe ni. Teke alu pa e waka ia. Teke alu ki hoko lo whanau. Teke alu ki he society. Teke alo ngā au he Pureanga. E hoko atu ho whenga ki hotu muri. Ko haha mea teke whai. Pa e wakai ko he kakai. Ko ho whai ko ha mea ku lerei. Whielau. Ko e tamasi koristonga. Ko ho whai ko ha mea ku mahulu mo whakau whofa. Whielau. Ko e tamasi koristonga. Ko whai peha mea u kai ke wheunga, mo i kai tāu, e punou e uru ai koristonga. Ko lea e ka moutolu pia moe. Ta tau atu, mo e whamalo, ek mi stā, ta tau moe ha. Ho whawhai o maari ho taimi kotoa pe, whai atu e whakatang. Ta ko whawhawhonga atu e ki motu a koe ni, potu i hua wawa. Moe ne kau whai ako. Ai
whamalo lo to honga. Te mea mai o mau koloa ia, ko whafafonga atua pinistungi, mo he oi kostu tuku. Kau maa se hau PTA mo i kau tau i whanau, he fia ma mo e maa whana. He fu koloa o mau inasi ai. Ka mata he tau koe ni, moho mea mai, tuku ho taimi. O whamonu e koloa, o mau inasi ai. Pehea e fia, kau tau i whanau. Malo mo whanau le rei. Malo e ngahi tama whakafofa. Mo mea pia ki ho mo whanau. Ai fia pia ma. Pa koe lanu hina aia koe lanu e ma. Au whai atu e whakamalo ka moto. Tawange au tua maf ka tauka. Me atu e kmisa. Kare kita o e ako. Me atu a Luciane mo e oi koe whanua. Ke mo mea pia mo eiki. Form 7. A mo foki ki api. E wakaia. Hange koe tō wholofola. Te ke whai hamea le rei. Te ke awe e whanua. Te ke awe e koristonga. Te ke awe e pure ako. Me kau tokoni pure ako. Pehea ki whaha. Kai kia harea e whehunga. E mi staha. O mea mai. Ware hoku ngutu tu ani. Ke mangungua. Harea mo whamalo. Ke honga. O maulo toho mea mai. Malo e tō fohe. Tō fohe le rei he pōko ni pure ako. Poto i hua wawa. Malo ho whawhiawhia e matanga. Taku alu he o pepa mo e whanua. Au beha e whiawhia e pōko ni. Lewerewa he malanga. Kau te tau atu. Lola tonga ni koe te atu ke himi whakaosi pia mo e lotu e whakahoko e Daniela tā mo oa.
keresi o tau iki ko Sisu Christ. O whalahi ai o tua ko e mau tamai. Whiohi pia mo e lau maari e maoni oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa pe ia o taingata. Amen. Ka ke ko e lava ka katoia ai po kalama taleni ti musika o e poni whahokohanga tonu atu pia me e kolistonga pia me he funga mana mo oi pia me Atele ko e MC o e katoanga o e poni ko talaifina vaia hoko pea e ngahi taleni ti kotoa pe ko tau mata ia i he poni me he kau tamayo eiki kau maa ki nau tolu kotoa pe tatau te whito ki he whaiwhi kau maa e whanau i whi pui kai ko a whatongia CCM ka ko ene i kuna ai poni pia ko ene ko aki whawhiwhia o pito ia kei mea pe e whawhi whakalanglangi eiki minista o e ako pia mo e ako ngāwe kei mea peheni pia mo Lady Luciane Luani kau maa ai kolistutuku pule ako pia mo e kau whai ako kau maa e kolisi lolotonga mau whakatawange pena e hoko ko e tāpohaki ki a te tau tolu ai polkalama o e poni